Okay lang. Tayo lang yan. Baga, mga oblak oh. Hype na yun ah. Dog Kramer. Versus. JB Sukal. Nabaliw na naman sila doon eh. Lumabas na yung mga kalbo. Oo, pare. Anim yung bola sa court, anim yung bola. Ayan. Bagag. Parang Pati ako nalilito. Ah, shit. Lahat magkakamukha. Ito. Boy! Nice board. Laro. Tayo na yun. Nice board. Putang ina nyo! Tangina mo. Corner Oh, ako. dito. Sino to? Sino to? Ako dito. Si Comer, ako yan, left Ay, mga corner. board. Natakot sa limang kalbo na. Tag ina nyo! Gago! Slide sa panga. Crab ni Dog Kramer. Nice shot, dog. Putang ina. Hindi ako makashoot. Huli ni Dog. Gago. Game. Ah. Serious mode. Game face on. Natin. Corner? Okay. Tara. Panis. Kay Dog Kramer. Board ka na. Masok gago. Nice one, one, dog. Tira dog. Wala, pre. Ayun o, tira dog. Dog, tira dog. Lahat mga ka-2K siya. Nice one, dog. Nice lang dog. Yan lang yung totoong dog eh. Putang ina. Hindi, may tattoo yan eh. Ako yung tattoo ng dog, pre. Grab. Crab si dog. Ang inong yan, dalawang nag-i-screen kay dog. Cut. Nice drop, dog. Sayo mo na. Sino man dyan? Dog. Si Toms. Nalilito ako, gago. Ay, ako pala yun. Nice one. Iwan kay dog. Nice shot, dog. Gago. Putin. early. Na naman ako na shooting. Kyrie. Okay. Nakan yan. Dog! Uy, gago. Talon. Well, Lang, my god. Wait lang. Lipat ako. Uy, gago. Oh, sino yun? Sino? Sino Sino yun, boy? Sino may foul? Ang inopret sila. Sino may foul? Gago, DC controller ko. Wait lang. Thrower ni dog eh. Uy, boy, ko ako ka. Sorry. Fail pass eh. Huwag sa akin ha, huwag sa akin. Gago, loaded. No shot. Pinalit ako. Gago. Oo na. Nice D. Hindi kay dog yan. Sino yun? Dalawa ka na. Nakita ko yan. Pretzel. Takot sa ulo, putang ina. Tag ina to. Ewan ko ba? Gago. Takbo. Gago. Kung iniwanan. My bad. Kala ko itatanggi mo, hindi ikaw yun eh. Wala, uli. D, dog. Nice one, dog. Nice one, dog.
Uy, gago. Wow. Uy. Idog yan. Si Ambul nga lang, Pasko rin natin. Tag-in. Tupal. Wait lang, DC. Ano? Ayop na yun. Itong inang controller naman to. Ba't nagdi-DC-DC? Wala, early. Corner. Patay. Yaw yan. Shooter na, yaw mo siya. Cheater yan. Uy, gogo. Standing yun ah. Uli. Grabe yung controller ko, pre. Ay, gago. Mayroon na kain. Ah! Di abot, gago. I-word Yung mo na. trigger na ano, pre. Uy, game na, gogo. Lakas ang trip ng mga kalbo. Nice one. SD. Uli. Medyo mo dog. Ayun na. Wag sa akin. Uy, gago. Pasko rin ako. Ay, sorry. Patawa na right lang. Nice shot. Nice shot. Nice shot, Shot dog. dog. Oh, game. Game na, gogo kayo. Ang patay panalo. Ito pa lang. Hindi ko makalaro ah. Gago, Uli. lakas. Oh, yun o. Sino yung bantay nan? Ako. Si dog. Ang ina ni dog eh. Wala. Oh. Pangit yung walkback ko. Uy, gago. Solo. Wala. Tira. Shit. Wala. Tara, ace. Nice one, dogs. Eh, tira, ayos na. Tira na ako. Nice shot. Bang. Gago mo. Yeah ka. Showing. Nice try. Lipat. Makashoot, pre. Bilong. Ayun na si dog Kramer eh. Ba't di ka Ano, makashoot? tangin na acid yun. Uli. Makashoot na to. Diretso. Joke lang. Sabi na eh. Gugo. Ulta. Sabi yung boss. Ali ko dapat eh. Tangin na baka mawala na naman eh. Uli. Cutter. Uy, gago. Gago, ang bilis naman nun. Wala. Uli. Tumalon. Nice Nice. one. Tungay na naman. 6 lang. Score sa akin. Anim lang dog. Hindi ko makashoot. Ice dogs. Sige. Dogs, ayos dogs. Matalikod Robert. eh. Uy, gago. Naglag ako. Classic. Ay, bakit? May account. Gamit mo yung account mo. Oh. Okay. Tulak pa ako. Diretso. Kapakat. Okay, drop mo. Uy, gago. Layo ko naman dun. Nice na. L2. Ayan ang tunay. Shot. May shot dog. Shot dog. Saan si Homer? Lalim. Hindi ako po. Tangin. All.
Foul ni Dog. Pretzel, pretzel. Sige. Wow, grabe ka na, Dog. Ubus tuloy green machine ko. Kyrie ah. Ganyan to. Putang ina mo. Dog, tama na. Umikot, gago. Flip, flip, flip. Ang inaayaw mag Foul. pre. Standing. Ayos kayo ah. Nakadalawang queue na kami. Ayos ah. Masaya dito. Gusto mo sa dito, gusto mo manood? Tangina. Ito yung player namin, Gusto gago. mo manood? Sobrang saya, wala, hindi na makashoot eh. Gusto mo manood, ha? Bata. Wait lang. Nice D, Dog! Ayun na. Record ako eh. Wait lang. Ano. Si pretzel na. Kita mo ba, Neb? Oyop ka. Neb. Bagal ng player ko. Nice D, Dog! Uy, hindi ka na Dog! Ibugit. Gagawin mag, fake. Nice, standing. Uy, Pasa, Dog! tira dog. Bagang. Mabay ka pa. Mabay ka pa. Sino ka dyan, sir? Yung kay Yugi? Si dog. Si Dog. Alam ko lang yung number eh. 19 si sir. Uli! Kuha. Gago. Ah, Yan. Oh, Lalit tignan ko Hindi na maglilik. okay, guys. Tingnan mo. Playoffs na yan. Playoffs Tingnan mo to. player nila. Dog Kramer. Ano? Dog trainer. Agos na, tambak na. Gagi, lahat panot po. Uy, kalbo lang kami, hindi pa not. Ay, kalbo ba? Pesto. Si Doug Trainer. Angin. Corner. Yun na, isa daw. Sabi ni Dog. Kita sa pare-pares pa kayo ng accessories. Yun o. Jason Kidd, sakto PG. Ay, Hindi. palat pa ako isa pangalan. Dog Dog lahat, Kramer pre. yan, boy. Pare-pares pa ng shoes. 2K shoes. Wala. Dediretso yan. Okay. Uli ni Dog Kramer. Nice D, Dog! Actually, no. Hindi alam ko sino yung lock. Dito Dito ako. ko. Uy, gago, midi man. Wala. Sport. Bato, Dog Kramer. Walang passing yan si Dog. Wala na. Gago. Tira mo, Time Dog. out. L2. Wait lang. Shit. Nice shot. Uy, grabe naman si Dog. Nine Ayun na lang. Ayos na ba? Yun lang yun. Uli ni Dog to, pre. Ito, ano na ito? Sasapahin ko na to. Wala. Patay. Gago. Uli. Dog, nice dog. Kaya nga left up si Dog. Ang ino, tambak na. Sino? Ay, na sino? Dito rin pala si Ninong eh. Ninong. Lang. Langin na, ganda oh. Lapas na ba si Dog? Nakailang games na kayo? Center. Tatlo. Pangatlo. Ako dalawang queue na kami. Di niya nakita yan eh, yung Gilas Pilipinas eh. Jason Ortsack ka na. Jason Artsack. Si Jordan Clarkson. Si Japit. Wait lang, kasi sorry. Nice shot. Dog. Putang ina mo. Let's go. Ako gago, di ako makashoot tang ina mo. Corner. Si Homer. Baka magkata. Napakal ko ata. Makashoot tang ina ka. Third ka na, dog.
Tanggalin mo na kasi yung Corner. Napadugdog pa kasi putang. Tanggalin mo na yung dog sa utak mo. Yan. Uli. Tira, gago. Titira na yun. 4 seconds. Patay, gago na pa sa pakipaw. 12. Nice shot. Nice shot, dog. Putang ina, early na naman. Hindi pa shoot si dog. Huli. Nagsisilaw ko kasi sa ulo si Kutdog eh. Hindi, dito. Yeah, Balik. balik ako. Gago, nag-gatil. Utang ina. Yeah, is na last shot na ako, tapos di na ako titira pag... Tira mo lang, dog. Yan. Tira mo lang, dog. Kaya Nalagay na kasi may tattoo sa leg si Dog Kramer. Oh. Ayun na. Hey, may point. Go. Na. Tangina, kailangan contested eh. Putang ina kaya nga eh. Huli. What? Murat? Putang ina mo. Diretso, dog. Kaya Ino nga dyan. si Kramer. Para may Diretso, sar. Hold screen. Nice pass. Nice dunk, dog. 11. Pass, dog. Pagbaba ka na, Dog Kramer, para may dropper. Walang dropper si Dog, Gisa. Wala. 10. Nice D, Dog. Ayan na. Hindi ko mapasahan si Hindi ko mapasahan si Tobs. Sige lang, gago. Sino si Toms dyan? Pinoposasan ako eh. Kat... Tignan mo. Teka lang. Ito, sa akin. Sige, cut. Pretzel. Nice one. Wow! Ayop na to. Gago. Well, digid isang pata. Literal. Tapakan muna ako. Papatik mo. Huli! Corner. Sige. Huli! Cut. Ayop Uy, na. pinawi yan. Ina mo. Nakita Nagal si Dogs. Putang inang yan. Oh, Hindi na dito. Katsar. Nice pass. Nice one. mabagal lang talaga player ko, boy. Bay? Di ba inabulid yung speed nun? 70. Foul. Tangin na, 4 na ako yan. Hold out po si Dog, hayop talaga. Kakatulito. Si Yugi. Sige. Wala. Wala, Nice uli. Nice D, Dog. Ito, Bounce boy. pass kay Dog. Ay, mabasa. Elto Dog. Why? Wala na. Bang, Dog. Akin. Nice board. Ayun, Abay! Uy, Yago. Isa pa. Isa pa. Abay! Ay, yan ni Dog. Patay. Yugi boy. Dadakdak. Uli. Wala, uli. Balik. Balik lang muna. Papasa. Uy, gago, namatay ako sa screen. Mag-breaker ko. Namatay ako sa screen, gago. Nice Nice pass one. na, Dog. Ay, natakbo mo, Dog. Ay, Binang tangina, ina mo pinol na. pa. Binounce pass ko na, oh. Ganda sana. Ganda sana ng karay, Dog. Tang inang yun. Ayop. Pasok na, gago. Gago. Ay, gago. Kailangan niya yan. Dog. Gulo Yugi. Yeah. Wala. Go. Inaboard ko rin niya yun. Nahuli. Nice one. Elto Dog. Kaya pasa kay Dog. Ang ina Uy. Uy, wild dog si Dog. Hindi kailangan yung tira, may 3 seconds. Pagul pumasang puta. Ang si Sino Yugi. mo si Dog? Uy, gago. Tira mo. Ako, Iligan. kompleto lagi Eater. Pas kayo na ako. Roll. Son. Nice one, abay. Ay, Dog. Grabe si Dog. Nice one, Dogs.
Kramer and the family pala to eh. Pop tayo next play. Support tatay. Gogo. Huli. Clean. Son. Oh, shit. Ali Dogs. Puta, namatong. Inang Second, yan. 1 second. Baba to. Wala. Ang pag na-shoot mo yan. May gago ba sa... Okay, tumahimik ka. Inabangan. Best natin to. Si player ko. Ito. Alala, lipat. Gago ka, pip ka na. Balik muna. Ayos yung ano pa na. Okay lang yan. Saan yung player mo, sir? Wala eh. Yung kalbo, hanapin mo. Titira. Oo, tangina mo ha. Mapapall ka pa. Galag ako. Corner. Nice Wala na. drop. Pwede throw. Ali Dogs. Wala na. No, pwede throw talaga yun, no? Boy mo. X. X. Shit. Ay, shit, dog. But gago. Oh, Natin. X. Isa pa. AA. Ito, X. L2. Bago loaded. Gago, puro Kramer. Bang bang! Gago, konti na lang. Apat na lang. Ang inang yun. Gago ka na may steel pretzel. Oh, ayun oh. Bump lang. Oh. Uy, Vacuum. Yan. Gago si ano? Tayo. Ay, malayo. Wala. Utong ay na. Ang inang laro. Hiningal ako sa mga tao eh. Nice shot. Nice. Ayun Ito na. mga pre, telpal tayo pre. Saan? Ikaw kay Yugi. Ako kay Cinch. Sige, lang yan. Mas makapasundot Yugi. lalo kay... Makapasundot lang lalo kay Cinch eh. Putang ina mo! Teka, Yugi. Ganun! Uyup! Gago, hindi ko mabit. Akin. Halo, mabit sa screen. Kumabit, pre. Naka-outlaw agad. Ba, hindi pa kabila yung kabit niya eh. Sa akin. Saan to? Corner? Wala. Ponis! Mason. Board yan. Gago, ano talon? Uli. Diretso. Tira mo na dog. Ayaw ka na dog. Ayun o. Stay Ay, Diba? ay, saan dog? Tapat. Namimiss na si Abay. Ay, magkapakat. Uy! Paulo, kala ko Paulo. Gago. Ay, nakakakit dog. Chill lang ngayon. Dog, easy ka lang dog. Tangina mo. Giving Cut. Oh, yun. Yun. Problem mo. Putang ina. Das lang, ay gago tres. Si Runda naman kasi sa ilalim eh. Square dog. L2 dog. Wala na. Wait lang. Pa-screen ako. Tira. Nice shot, dog. Nice. Hmm. Putang hinigop pa. Kailangan dog. Kakat na naman. Na-called out si Doug. Putang Called ina out mo. si Doug. Oh, hindi. Called out si Doug. Oh, yun, nagdudot pa nga yun. Corner. Okay. Uli. Uli. Ay, sayang. Sabi di nasambot. Saan si Yugi. Over? Na. Right corner, gago. Eh, hindi mapasok dyan. Wonderboy ah. Lipat ako. Oo, ako na. Cut. Sige, pal tayo. Uy, gago, banis. Bang! Putang inan lo. Gabi naman to. Pa-screen ako. Disfruta buko, why not? Coconut. Wala, gago mo. Tumalon. Board niga. Corner, right corner. Ayun! Uy, nakaulit. Ay, Ako yun, boy. Kaya ba, ano? Right wing, Corner. right wing. Ang Yeah, hindi alam kung yeah, sino yun yeah. eh. Pretzel eh. Kaya huwag kayo mag-press ya. Dalawa lang sir. Uli. Huli. Yun, dog. Diretso, pretzel. L2 dog. Akin na.
Gago na, sa labas. Sayang. Diniretso ka. Wing stop, wing stop. Lan to. Bang, bang. Oh, shoot, abay. Naku, abay. Abay, ngayon pa sumablay. Napakal out ko na to, pre. Wala pag-ata to. Wag, uli. Ino, Dapinom! Pas. Lima. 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 Corner. Sige. Kayugi. Ano to? Si Alec. Pagod na player ko, boy. Kaya ako. Hiningal na, boss. Cutter? Putang inang cut, gago. Walang matapos, walang cut, gago. Nice take. Warner. Paligo ako baited. Nice board. Nice board, dog. Way mo. Mamaya. Ayun na. Shot. Wala. Bang. Way. Way. Nagagalit na yun. Nice try, dogs. GG. Oh, Lord! May spectator na match. Gago. Okay na. Huwag ka muna. Valorant. Tara, Valorant na. Fountain. Fountain. Two. Uy, gago pasok. Tangina! Ang ina nyo. Dog favor pa. Putang ina nyo. Lain ka na sila. Wait. Ang ina, mabansahan na kayo. Ayan.